สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับครับ Welcome back to another coding session ผมชื่อสุนิลครับ You're with Spot Skills today วันนี้เราจะแก้ปัญหาเราจะทำการบ้านครับ so we're going to do this together so in our string indexing we want to print the following and I did the first one just so you get an idea of how to do it so my string คือ django เราแค่อยาก print ดอเด็กจากที่นี้ครับ let me print my string index 0index เบอร์ศูนย์ครับ so if I run this python 3 and we do exercises เพราะว่าอันนี้คือชื่อของไฟล์นี้และ hit tab for tab completion print ได้ครับ okay so now we get our d cool ผมอยาก print o ครับมีหลายวิธี print o ครับ0 1 2 3 4 5 so เขียนว่าเบอร์5ที่นี้ครับ or I'll leave that there และในสายอื่นครับ this is one where I want to here's my d now I want to print o มี2วิธีอาจจะเบอร์5ที่นี้ครับเขียนแบบนั้นครับแต่ถ้าเกิดว่าอยาก print สุดท้ายครับเป็นคำศัพท์ยาวมากหรือประโยคยาวมากและทำให้ negative 1ด้วยครับ so we can do either or so I'm going to put both solutions in and so we'll get o for both so แล้วแต่คุณครับถ้าใช้วิธีอะไรแล้วแต่คุณแต่ผมคิดว่าอันนี้ง่ายกว่าเพราะว่าไม่ต้องคิดเกี่ยวกับกี่สถานที่ข้างในคำศัพท์มีตัวอักษรครับ so I don't have to think about how many places this one is into the word I can just do negative 1 and it automatically does it for me so that's much easier in my opinion ผมอยาก print 0ถึงตัวอักษร3ครับ so I want to print 0 1 2 and 3 so let's try that djan is what I want to print so print ทีนี้0ถึง4ครับ so let's see what happens there we go I want to do 0 1 2 3 and 4ถ้าเกิดว่าผม print แค่ถึง3ครับโอ้อันนี้ปัญหาครับเพราะว่าจะมีแค่ถึง dja ทำไมครับ0 1 2 3แต่ถ้าจะมี0ถึง3จะแค่ print first 3 1 2 3แค่นั้นครับ so 0 1 2 and 3จะไม่เขียนเบอร์3จะไปจนถึงเบอร์3แล้วก็ไม่ print เบอร์3ครับจริงๆถ้าเกิดว่าผมอยาก print เบอร์3 inclusive จำเป็นต้องเขียนว่าเบอร์4ด้วยครับ so djan play around with that that can be a little confusing but the numbers start off at 0 0ทีนี้ so 0 1 2 3 so ถ้าเกิดว่าผมเขียนoops ถ้าเกิดว่าผมเขียนเบอร์3ไม่ไปตอนนี้ครับ actually this should be maybe the other way around is a little bit easier to understand 0 to 1 there we go to 2 และ to 3 so ถ้าเกิดว่าผมอยาก print เบอร์3 inclusive I have to go up to 4 and then everything before 4 will print so that's why I have to do a 4 here ถ้าเกิดว่าเขียนเบอร์3ก่อน3จะ print ไม่หลังจาก3 or หลังจาก3ไม่ print so everything after 3 will not print everything before 3 will print that's why I have to do everything before 4 up to 4 so hopefully that makes sense all right and now I want to print out JAN เหมือนกันครับ so I'm going to actually do that up here my string and make a comment equals 0D 1A or 1J 2A 3N 4G 5O so hopefully that'll make it a little easier to understand and ผมแค่อยาก print ว่า JAN so print my string และในสถานการณ์นี้ผมอยาก print ว่าเบอร์1เบอร์2และเบอร์3ทั้ง3 so I would go 1 2 4 and see what that looks like so now I get JAN so ผมอยาก print ว่า1จนถึง4ครับ so I'll get J A and N when I go from 1 to 4 so here's 1 to 4
ในสถานการณ์ที่แรกครับ0 to 4 0 ถึง 4 มีแค่ตัวอักษร D J A N ในสถานการณ์นี้ครับ so if I want to print J A N อันนี้0 or 1 ถึง 4 ครับ so J A N there we go และแค่อยาก print ว่า go so here I just want go and print my string ในสถานการณ์นี้ทำnegative 1 to negative 2 maybe we can do that I don't know oh we can't all right so maybe we can go negative 1 to 2 can't do that either okay so what if we did 4 till negative 1 okay now we get G and what if I want to get the O I can do 4 till 5 and I'm still getting G. How do I get the last two? Well, I can just do 4 and a end colon. So 4 all the way to the end. เพราะว่าผมรู้ว่า G เป็น second to last. So now I can get the G all the way to the end. And that will do that one. So play around with it. I can leave this one off alone. Or in this case, I can just say 0 all the way to the end. และมีทั้งหมดถ้าเกิดว่าผมเขียนเบอร์หนึ่งทั้งหมดด้วยครับ so here I can just say 4 until the end 4 จนถึงสุดท้ายครับจะมี G และ O ด้วยครับ so that's how we get those letters alright moving on ผมอยากเปลี่ยนไป change me ถึง changed so how do we do that ครั้งที่แรกครับจำเป็นต้องหา change me ที่ไหนข้างใน list so print my list และข้างในนี้position คืออะไรครับอันนี้0อันนี้1อันนี้2 so let me at least print number 2 alright ผมจะ comment ทั้งหมดนี้ครับ alright so ผมรู้ว่า clear that out there we go so I have change me ข้างในนี้และข้างในนี้ผมรู้ว่าอันนี้เบอร์0 1 2 so I have this as number 2 again alright so now I have change me perfect so copy นี้ได้ครับและเปลี่ยนไปได้ครับ equals changed และ print my underscore list อีกหนึ่งครั้งครับ and there we go change me ถึง changed เปลี่ยนไปแล้วครับ an easier way to go about this is ผมรู้ว่า change me ทีนี้ครับผมรู้ว่า0 1 2ครับ so I can work backwards เป็นวิธีง่ายแล้วก็เราจะเห็นว่าวิธีง่ายถ้าเกิดว่าเราไป backwards อาจจะมีง่ายกว่าครับ so let's try that method here ทีนี้ผมอยาก print me จาก D1 so let's just print D1 and let's take a look at what it looks like I'm gonna copy or eliminate those so D1 do K1 let print me key 1 print me okay so key 1เรียกอย่างไรครับใช้ bracket notation และ key 1อันนี้อาจจะซับซ้อนนิดหน่อยครับทำไมไม่ใช้ curly braces notation ทีนี้ครับ that's weird why can't I do curly bracket notation so when I call เมื่อไรจะเรียกจาก dictionary ครับไม่ได้ใช้ curly braces ทีนี้แค่จำเป็นต้องใช้ bracket notation ทีนี้ครับให้เรียกข้อมูลจาก dictionary so that might be a little confusing and you might have to remember that but this is the format on how to call you have to use bracket notation to call variables from a dictionary even though the outside brackets of a dictionary are or sorry the closing and opening of a dictionary are brackets you have to use or curly braces we must use brackets to call a dictionary okay so got print me there perfect และทีนี้อันนี้ดูแปลกกว่า so how do we drill down in here do D2 K2 ดูอย่างไรครับ so K2 whoops ไม่มี K2 ข้างในนะขอโทษครับ K1 so I'm gonna clear this and we'll go print this again so now we're at K2 print me and I can do another K2 here alright and there we go print me เบอร์2ครับ
So for this one, we're going to try and go backwards and see what it looks like coming backwards. Some people think forward, some people think backwards. Up to you, but I want to show you how to do both ways. So here, print me is inside of a list. So it's inside, and it's the 0th element inside of a list. So D3, I'm going to go with 0. And inside that list is value number 1. So even if I do value 1 inside, this is another list inside of a list. So นี่คือ value 0ข้างใน list นี้แต่ข้างใน list นี้เป็น value 1ครับ so อันนี้0อันนี้1และข้างใน nested key ครับ so inside of a nested key และอันนี้ nested key ข้างใน variable ข้างใน list ด้วยครับ so maybe we gotta do this one. So this can get really confusing really fast. เลขทั้งหมดข้างใน key 1ครับ so maybe this will work, maybe it won't. But let's try it and we get print me. So what happened here? So ถ้าเกิดว่าผมไปจากหลังจนถึงต้นเริ่มครับ so this is inside of a list. อันนี้คือสถานที่0ครับถ้าเกิดว่าผมลบนี้ครับดูอย่างไรครับ so now I get it inside of a list. Okay, it's still okay. I still got to print me. แต่จริงๆผมอยากใช้เบอร์0เพราะว่านี่สถานที่เบอร์0ข้างใน list นี้ครับ there we go. That gets rid of the list and just gives me the string. และอันนี้ print me ข้างใน list อื่นกับvalue อื่น so this is in the list position 0 อันนี้ position 1. so เราเรียก position 1 สถานที่ที่แรกครับและข้างใน dictionary และ dictionary เรียกอะไรครับ dictionary element nested key และอันนี้ข้างใน k1 ถ้าเกิดว่าเราไป forward this is coming at it backwards. If we went forward I would say d3 I would say k1 print k1 okay cool k1 และ k1 ข้างในมีlist ข้างในk1 so ความหมายของ k1 คือ list และข้างใน list มี dictionary อื่น so ผมอยากเรียกเบอร์0ครับโอเคผมตอนนี้ข้างใน list ลบแล้วก็ตอนนี้มี dictionary และข้างใน dictionary มี nested key และข้างใน nested key มี list อื่นครับและข้างใน list อื่นครับมีสถานที่ที่1ครับสถานที่1 so it's in the first position ไม่มีสถานที่0อันนี้สถานที่1 so I want to type in 1 and we get down to print me and we get down to position 0 and there we go. So it's the same exact thing whether I do it forward คิดเกี่ยวกับจากตอนเริ่มจนถึงสุดท้ายหรือคิดเกี่ยวกับสุดท้ายจนถึงตอนเริ่มแล้วแต่คนครับใช้วิธีอย่างไรครับทั้งสองวิธีเหมือนกันครับ so depending on how your brain works it's up to you play around with it and find out. Okay ผมอยากเพิ่ม5 6 7ให้ tuple และมีปัญหาครับ wait a minute ผมจำได้ว่า tuple เพิ่มไม่ได้เพราะว่า tuple เป็น non-mutable เป็น immutable ครับ so how do I add functions to a tuple? So what I can do is print, let me just make sure, my tuple, and we can do a print, we can do a Python exercises, มีแค่ count, มีแค่ index. Okay, ใส่อย่างไรครับ so what we can do is put all of these into variables. So we can use tuple unpacking. So tuple unpacking. So val1, val2, val3 equals my tuple, print val1, val2, and val3. ตอนนี้มีเบอร์1 2 3ข้างนอก tuple และผมอยากเพิ่ม print or actually my new tuple equals val1,
val 2, val 3, and 5, 6, and 7. Print my new tuple. Whoops. And we have a tuple 1, 2, 3, 5, 6, and 7. หรือว่า tuple อย่างไรครับเพราะว่า print type my tuple or my new tuple และเราจะเห็นว่า tuple ที่นี้ครับและถ้าเกิดว่าเราอยากใช้ variable นี้ผมจะแสดงว่าใช้ long way อย่างไรครับ but if I want to change this up to get rid of the word new I can just do all of that and it's still the same my tuple inside this variable so I've technically I haven't manipulated this I have destroyed ผม reassign ที่นี้ครับ so this is a reassignment of the tuple values all right and that's it all right และทีนี้ครับผมอยาก print welcome to the Django bootcamp John Doe so ทีนี้ print ว่า welcome to the Django bootcamp first name oh wait a second first name and last name ดูอย่างไรครับ so print let me get rid of this real quick and clear this Python exercises welcome to the Django bootcamp first name last name ดูแปลกครับทำไม so now all I have to do is put a comma there or sorry end the sentence there I'm going to make this a little bit wider so it's easier to see และลบ quote จากที่นี้ครับ and let's just see what this looks like มีปัญหาครับเพราะว่าจำเป็นต้องใช้ comma ระหว่างทั้งสองนี้ครับ alright let's see what that looks like welcome to the bootcamp or Django bootcamp John Doe that's one way to do it another way is print the F statement here และใช้วิธีแบบนี้ได้ครับแต่ถ้าเกิดว่าเก็บทั้งหมดข้างในquotes ใช้วิธี first name และ last name เขียนแบบนี้ได้ครับ so same thing so if I want to keep everything in quotes and I don't want to have to mess with commas and all of that มีทั้งสองวิธีนี้ครับถ้าเกิดว่าอยากใช้ variable ข้างใน quotation แค่จำเป็นต้องเพิ่ม f ทีนี้ครับแต่ถ้าเกิดว่าพยายามทำแบบนี้ let's copy this whole thing and let's try this and if we got rid of the f here what will happen and we have a problem first name last name so it doesn't pick up the variable name here it just prints these as first name last name as basic text so that we cannot do this does not work this is not the same และถ้าเกิดว่าอยากใช้ print f statement ถ้าเกิดว่าthis is normally acceptable or this is the normal way is the new way to print in Python this is the older way so จะเห็นครั้งที่สองนี้ครับจะและอันนี้จะไม่ทำงาน this won't work this does not work for what we want all right and just finally if you want to still print out these symbols in a F notation see how it's coming up red here I can put in whatever I want but maybe I want to print out the brackets themselves I can then just print out brackets that way แค่จำเป็นต้องทำ double quote ทีนี้ or double bracket และ print bracket เหมือน text ได้ครับแบบนี้ครับSo same exact concept as here is whatever's in the bracket will print and the brackets themselves will print as well. Alright, so ผมหวังว่าอันนี้ช่วยให้มากครับถ้าเกิดว่ามีคำถามทำได้ครับบน YouTube หรือบน Facebook ได้ครับ so let me know if you have any questions and with that we'll see you next time เจอกันครับ Bye everybody